Eke, Onyia, Uwaiju, Itakom, Ikoklo. Baba, Baba, I greet you. How? And I greet the gods. What brings you to my shrine? Baba, you remember that juju I come do for your place last week? Yes, yes. Baba, the thing work. Hey! I come thank you with godons. Hey! Godons! Yes. Hey! Baba, you na blood. Baba na blood. Hey, Baba na blood. Baba, how far? Since all this while you be my brother and I no know. You be my brother, I dey call your shrine, I no know. Hey, Baba na my blood. Wetin be this? Baba belong, Baba dey gay. I no know how you do me like this. How far? Make I know you better now. Make I know you better. How far? I dey. What level, Baba? How you dey dey? Aduaya. My name no be Adua. My name na Eyes of the Gods. No be Adua election o. I say Aduaya. I don't know. I no dey hear wetin you dey talk. I no be Igbo. For you to give me this handshake, e mean say you sef belong. How far? Na herbalist I be. Na herbalist I be. For Benin? Baba, you no belong. No, I no belong, sir. The only thing I belong to na this. Then you come give me handshake of people wey belong. Baba, for who goes you? Baba, go down. For Benin, you no belong. Then you come dey give me handshake of people wey belong. Baba, how far, hand over these godons again. That juju wey dey your hand wey dey protect you, how far, hand over am ASAP. Hand over am. Go remove my men come. We go put you so that you go belong. I no wan belong. You go belong. I no wan belong. Baba, I say you go belong. The one wey belong to don do me. I no wan belong. Baba, go down. Jesus! Go down! Go down! Wetin dey worry you? For Benin?